Musi Bokmes. Blämen am Leiberl, die säg ich ganz gschwind, des, moin ich, kunnst du do warten, bis jetzt noch der Goaßbock zum Abgrosen kimmt. Und der Wuldramin Jäger, der hat a gar koi Gwissen, des is a armer Teifel, der hat irgendein so en armer Vogel d'Federn ausgrissen. Sieht es da hinten den Musikanten? Ja, ich sag, in Gotts Namm, a so a zoderter Schweizer, dem, moin ich, wär der Friseur noch weggstammt. Vielleicht kann ich mit dir was vermitteln, a wengerl was dran. Du hättst nämlich eine Freifläche und der hätt Spenderorgan. Mei, und so nette Mädels, ja, was soll ich mer denn sagen? So nette Gäste aus Österreich dürft's öfter herfahren. Ich hab di durchschaut, das hab ich geschafft. Du ruckst da so um, moin ich, is schuld diese weibliche Anziehungskraft. Aber Dirndl, mit denen hast du Probleme, des hat mer schon gspannt. Klangst du bei der Nacht einmal um, weißt du nicht, hast du einen Kopf oder einen Hintern in der Hand. So, des waren a paar Gstanzl, war gar nix wieder. Ich will 's Programm gar net sprengen, ich glaub, des klangt schon wieder. Schee, dass ihr uns jetzt seht's. Des is der Dominik. Und des is die Traudi. Und mir moderieren die Wirtshausmusikanten. Bei uns wird aufgspielt und gsungen. Gstanzl, Tanzlmusik, Geigenmusik, Volksmusik für Jung und Alt. Traditionell schräg daheim, und des findt ihr alles da unten rechts.